Mo Sodor Hejamara gana Satiyabari. O jagao mo osa mwtai ang niji loba, ang no swnammani mo mwtai no 10 din nangkha. Chwng kwnwi khai swnamo, ang logi tongo Biswajit Debbarma. Mo ang chwrai phuruni simino ang swrwngkha, swrwngwi ano o jagao Dilip Debbarma, Doyano Mwsa Chamani producer, bo ano request khaimani bagwi ang bong para phaiwi oro mwtai swnamkha. Hwnkhe mo tini complete khaikha, tini 18 tarik Budbar 2023 September. Hwnkhe chwng tak October se na, October tini 18 tarik, hwnkhe mo mwtai pairi rikha tini chwng, hwnkhe chini samung paikha. Ang swrwngmani 1988 ni simi no chwrai phuru swrwngkha. Puila osa mwtai takma hwnkhe 1991 o tago ang Pagla Bazar o puila tago, tei chini Mara Haduk rogo takha, Sonkhola, Ampura, kwbangma jaga no takha, ang Khowai rogo bo takha, Champa Hawar, aro rogo ang bisiktam takha. Hwnkhe Hukumu TV ni bisingtwi jotono no khulumung yapharwi norok naidi, mo mwtai wngphuru nuknai ani swnammani, norok chajak khai bo ano comment kaham khaidi. Jotono no ang Hukumu TV ni bisingtwi khulumung yapharkha. Mo hwnkhe ang chwrai phuruni simino swrwngwi phaijak. 1988 salo ang class 8 o porio, aphuru chini aro rogo taknai rok phaikha hwnkhe nasigwi nogo thang thangwi swrwngo. Hwnkhe swrwngma ulo khai practical khaite khaite rwngkha, rwngwi osa mwtai takma hwnkhe ang 1991 o puila tago Pagla Bazar o. Hwnkhe hapangni bororok to ano jotono loba hwnwi to sinio, ahai phano ang practical samung mo swrwngjakni bagwi swnamkha. Takya kisa tong tongkha, tongphano o jagao ani producer tongo, Doyano Mwsa Chamani producer Dilip Debbarma, hwnkhe bo saka nwng taklai chini para mo jaga hwnkhe tabuk Chalitabari da, Sachiyabari, o jagao ang tak di hin saka, Dilip tak di hin sama bai oro tak khata. Hwnkhe chini kan borokno ang thepanani chaitokha, tebo tebo thepana nangmani totrani rang bwtang rok thepana tongmani abo aswk ang prostut khaimaliya, maya wngwi mwtwi khai rikha ta. Hwnkhe 1991 o nwng buini nasikma bai se nwng ta practically nwng swnamwi tongmankha. Ang kwbangma swnamkha. Mwtwi osa mwtai romdi 100-150 ni kwbang swnamkha jaga jaga ta. Ayang Khowai o mo khai to Sodor Sachiyabari, Hejamara gana mo. Hwnkhe ani to para to Khowai Ampura. A jaga tongtwibo ang takha tei ang Khowai sohoro 20 bosor tongkha. Tongphuru Khowai sohoro bo takha. Hwnkhe ayang Champa Hawar rogo takha. Ani takma jaga Khowaini Sonkhola. Puila takma hwnkhe Pagla Bazar. Pagla Bazar o puila 91 o tago, 1991. Hwnkhe abono ulo hwnkhe Ampura Bazar, Mare Haduk, Sonkhola Bazar rok kwbangma jaga no takha. Hwnkhe omo ani kaisa rwngmani, a rwngma bagwi ang mungsa po samung bai tongya, tei kubuni samung bo tongo, wani karu silponi samung bo khlaio. Tei Agartala rok bo pandal swnamo jora jora, wani pandal rok ta wani sirikjak rokni. Sakni chaitumung tongkha hwnkhe bebak abo rwngwi thango na? Hwnkhe taklai bisio le nwng bo jaga, bo jaga project narwkha swnamnani? Ang mo swnamma hwnkhe moto Dilip ni request bai ang swnamo. Hwnkhe tei kaisa Lewang Bazar tongo, abo Subol Singh gana Lewang Bazar. Sonibar bazar tei pherta, hwnkhe a jaga kaisa swnamkha. Kainwi no ang swnamo aswk, kainwi kaitham, kaitham kwbang swnamkha, kisa sak sak kiya lengma lengsa wngo hwnwi swnamliya aswk kwbang. Hwnkhe swngmungo bono tabuk kwbangma lukurok to salsa salnwi nini singo, kaisa Doyano Mwsa Samani film ni o last paithago oro hathai kotoro, je shooting khlaimani last shooting o. Aphuru o comments o nono kwbangma lukurok swnglaijak je Sir Loba tangwi nukjakliya, bo tangwi film o, bo tangwi yapri seliya, tangwi kwmai tongkha bo. Nini lukurok belai khe nono rutuklaijak. Hwnkhe nwngle tangwi o film industry no nwng yakarwi tonikha? Yakarya, tak bo tong le. Doyano Mwsa Samani dubbing choli tongo tabuk studio. Hwnkhe a dubbing paima ulo release khainai, karon artist kwbangma tongo, artist kwbangmano nuhunwi kam khaina hwnkhe to kisa jora leo. Atwi ta. Hwnkhe nwng aswk se hamjaknai chini Kokborok wngkha, Kokborok tokya rokno, aswk hamjaknai borok tini obo hai khe nwng swrapsa jora kwmai tongma hai nugwi belai khe Kwmamani karon wngkha ang bisa romwi ani sori hamliya. Tabuk kisa ramwi tongo. Hwnkhe sori hamya tei lockdown thangkha. Bisiknwi lockdown thangkha, a jorao kunu product khaimaya wng thangkha. Hwnkhe tabuk khai next product teibo romna nai tongo. Gumoti 2 bo romnai, teisa romphinai. Mane nwng o haphar teisa nwng kwrwng phinai ta? Kwrwngjak, ang tabuk kwrwngwi tongo. Jora jora oro takmani bising bisingno aguli thangwi Milton ni studio thangwi bo dubbing ni samungo thang thango. Atwi ta. Hwnkhe oborokno tei nwng kisaswk hasteni Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharmung tong? Kok kwcharna hwnkhe to jaga jaga chini borok rok bo mo to romdi bubagra amal. Chini rajani amalni simino osa mwtai to kai phaimo chini mwtaino. Aro Durgabari tongo Agartala, abo to Raja Sri Siti agi jug jug romwi kai phaimani. Hwnkhe tabuk hwnkhe mo joto jagano pirjak twi wng thangkha. Hwnkhe mo chini bororokno mo mwtaino puila romo. Mo kunu wanjwi hinwi kwrwi, Tiprasa hinwi bo kwrwi. Hwnkhe ang kok kwcharna naio hasteni bororokno, mane ang rwngma hai jotono practical khai chini bororok bo rwngna nango, swrwngna nango, hwnkhe swrwngwi jan jan elakaro jano swnamwi mano. Da film industry ni lukurokno twi le tamo kok kwcharmung? Film industry ni lukurok twi kwcharna muchungo. Chini to jora pairwk pairwk, teibo next generation, ulni generation rok, borok teibo kaham kaham film kari thung. Ang saichung khaima bai to wngya bwle, teibo generation phaiya hwnkhe develop wngya.